Kuv ntseeg hais tias tus tib neeg zoo nws yuav los thaum txog nws lub sij hawm. Yog hais tias koj tsis ntseeg, txhob saib zaj lus ntawm no. Ntau zaug uas peb cov tub ntxhais hluas peb nrhiav heev dhau heev lawm, huas heev dhau heev lawm, maj dhau heev lawm, ntshaw dhau heev lawm, xav kom tau ib tug hlub, tiam sis peb tsis nco txog hais tias tseeb tiag lawm peb ntshaw tus tib neeg zoo li cas tiag tiag. Tus yus hlub, tus hlub yus, lossis tus los txhab ntxiv kom ib leeg muaj nqis rau ib leeg ib tug. Es peb leeg ntawm no ne, ho sib txawv zoo li cas? Yog koj xav paub, saib mus ntxiv. Tus yus hlub yog tus uas yus txaus siab rau nws, tus hlub yus yog tus uas nws txaus siab rau yus. Tiam sis yeej nyuaj kawg uas peb yuav nrhiav kom tau ib tug uas yus txaus siab rau nws tag thiab nws txaus siab rau yus txhua. Peb thiaj li pom tau hais tias lub sij hawm thaum uas nyuam qhuav sib ntsib sib tham mas txhua tsav txhua yam yeej zoo heev li. Tiam sis tom qab yus sib soj sib saib mus ib ntus lawm yus mam li pom lawv thiab lawv mam li pom yus. Ces thaum ntawd yus mam li xav hais tias, ub, tus no mas tsis phim kuv, ub, tus no mas ntshe nrog kuv nyob tsis tau. Zoo li no ces thiaj li muaj txoj kev sib tso. Thaum zoo li no lawm ces tus tib neeg uas yus txaus siab rau lawv ntau dua ces tus no thiaj li yog tus uas mob tag li xwb. Yog hais tias koj yog tus uas lawv txaus siab, koj tsis txhob ua txhua tsav txhua yam kom ntxim hlub rau lawv hlub los lawv yeej hlub koj. Kuv hais li no tsis yog hais tias kom peb mus ua yam ntxim ntxub rau peb tus hlub thiab os. Ho yog koj yog tus uas lawv tsis txaus siab hlub, koj ua kom ntxim hlub npaum li cas ces koj yuav khwv npaum li ntawd. Vim hais tias lawv tsuas ntsia koj thiab saib koj muaj nqis thaum uas lawv xav siv koj xwb. Thaum uas tag tus nuj nqis lawm ces koj yeej tsis txawv zoo li daim ntaub so taw uas muaj nqis ib pliag thaum uas lawv txhais ko taw ntub xwb. Es tus thib peb ne dua qhov twg lawm? Kuv tab tom yuav hais tam sim no ntag. Thaum uas kuv tseem yog tub kawm ntawv, muaj ib lub sij hawm uas kuv ntxhov siab, qaug zog, nyuaj siab, mob siab kawg nkaus li, saib tus kheej muaj nqis tsawg kawg nkaus li lawm, tsis muaj leej twg lossis ib tug phooj ywg twg uas yuav los nkag siab txog yus txoj kev nyuaj siab kiag li. Ntawv los tsis xav kawm, nyob los tsis kaj siab, tsis qab siab ua ib yam dab tsi kiag li. Txawm hais tias lub sij hawm ntawd nws yog ib lub sij hawm uas nyuaj nyuaj thiab txom txom nyem los kuj yog ib lub sij hawm uas zoo tshaj plaws rau hauv kuv lub neej thiab. Kuv yeej tsis ntseeg thiab kuv yeej tsis txeev xav hais tias yuav muaj ib tug tib neeg zoo npaum li no uas yuav los nyob ntawm yus ib sab, rov qab ua kom yus saib yus tus kheej muaj nqis kiag li. Lub sij hawm ntawd txiv xeev laus ntxhais nkauj ntxawm kuj tau pom txiv nraug nruag lub kua muag poob. Nws kuj tau los so kuv lub kua muag, nws kuj tau los nyob ze, nws kuj los txhawb siab, nws kuj los txhawb zog, nws los nkag siab, thiaj li ua rau kuv rov qab saib kuv tus kheej muaj nqis tuaj. Nws piv zoo li teev dej lwg uas poob saum ntuj los ywg rau tsob ntsoj uas nws twb ntsws nplooj daub tag, kom rov qab ntshiab ciaj sia, rov qab hlav ntsuag tuaj. Qhov no thiaj qhia rau kuv nkag siab thiab to taub lawm hais tias tus tib neeg uas raug lwm tus hlub mas zoo npaum li uas koj noj lub txiv txhais daj, es koj thiaj li paub hais tias cov txiv txhais ntsuab nws qaub thiab phem npaum li cas. Nws ua rau kuv tsis nco khuv xim cov tib neeg uas yav tag dhau los kiag li lawm, vim kuv paub lawm hais tias lub txiv txhais daj nws qab zib npaum li cas. Txawm hais tias nws yuav tsis yog lub txiv txhais uas hlaws tshaj lwm lub los nws yeej tsis pub ib tug kab ib tug ntsaum los plev kom nws dub. Txawm hais tias nws yuav tsis zoo nkauj tshaj luag los kuv lub siab yeej tso siab plhuav, vim kuv paub lawm hais tias nws lub siab zoo nkauj thiab ruaj npaum li maj thiab ntuag. Yuav zoo nkauj tsis yog lub cev, yuav zoo ntev ces yog lub siab. Tib neeg zoo nkauj kuj tsis tau txhais hais tias yog neeg zoo txhua leej. Tib neeg siab zoo kuj tsis tau txhais hais tias yuav yog tib neeg zoo nraug txhua tug. Kuv ntseeg tau lawm hais tias tus tib neeg zoo nws yuav los thaum txog nws lub sij hawm. Tus tib neeg muaj nqis nws yuav los txhab ntxiv kom koj muaj nqis. Yog li ntawd lawm koj tsis txhob dhia nrhiav, vim tus tib neeg hlub tiag nws yeej yuav los thaum txog nws lub sij hawm. Kuv yog Mark, hais lus Hmoob. Yam uas kuv ntshaw, kuv ntshaw pom kom txhua tsev neeg sib hlub. Yog hais tias koj tsis xav plam cov lus txhawb kev ua neeg zoo los ntawm kuv, koj yuav tsum tau mus nias caum kuv koj thiaj li tsis plam txhua txhua zaj video tawm tshiab los ntawm kuv os. Nco ntsoov na, txoj kev zoo me me nws yuav loj hlob tau yog pib los ntawm koj tus kheej. Sawv daws nyob zoo.